Bihik bwsano khibiwi kubun kaijak bwrwi bai bwsai bwsa gwnang Liza Debbarma bai Rakesh Debbarma phatar hao khar thangmani koktwma. Koktwmao chwng saimankha, Rakesh Debbarmani bihik tongo bwsa khoroksa sikla sokjak Rima Debbarma mungwi. Bo Liza Debbarma bai buphuruni simi hamjak laikha, salbrum nogo phaikha hinkhe bihikno buo satokmani koktwma. Yango Liza Debbarma bo bwsai tongo, bwsa tongo. Bwsai auto chalogwi chanai. Bwsaini auto o kubun bwrwi rok kakha hinkhe bo bwsaino risi twimani koktwma. Yagulo bwsai auto chalokma rok yakarwi ma rikha, bihikni kok khwnai bihik bai kwthai tonglaina bagwi. Ulo twrwk twrwk bwsai auto chalokmani yakarmani yagulo bihikni tomung saimankha, bihik se hamya. Bwsai nogo kwrwi sani Liza Debbarma kubun chwla bai tongo, kharo chao thulaio saimankha. Ulo teibo chwng koktwmao saimankha, bwsaini khuktwi bo bebagwi tabuk bai khorokbwrwi chwla bai kharkha hinwi chwng koktwmao saimankha. Yagulo bwsai o Rakesh Debbarmani photo no bono bono phunugwi rutungmang rutungmang Rakesh ni para saimankha, bini para thangwi bihik bai kok salaikha. Ani bihikni tomung sitra, tomung hamya. Bo o Rakesh no bo, bo bai bo tongglak, bo bono kagwi bo kubun chwla bai khar bunai. Nwsaino call khai ringdi hinwi sakha. Rakesh ni bihik bwsai kubun bwrwi talangwi kharmani saimanya. Phiyaba agi sikla tonglaimani, chasmai tongmani khe saimankha nok nukhungo walai phuru rogono. Bwsa bo saimanjak, bong nukhungo bupha kubun bwrwi bai tongwi mano, buphaio tokphaio. Abo saimanjak, phiyaba kharwi thangmani koktwma saimanya kho. Yagulo saimanwi tabuk lukurok thani chubachu sankha. Rakesh ni kami wngkha Jompuijala RD block ni bising khopjak Gabordi Daria Sora Satokora kamini. O Liza Debbarmani kami wngkha Agartala bai aswk chalthaya Durga Chaudhary kami. Phaidi chwng Rakesh ni bihikni khuktwi chwng teibo patimungno kaham khe silaiyano, saimanlaiyano. Lukurokno ang jotono koio. Hwnkhe ang manjakmani gothanano ang kubui sai tongsinai, ang ani bwsaino omo hai wngkha hinwi ang bono thopoi tongmani phai wngkha hinwi. Ang tei phano saya phobwi tongwi tongo. Bo ano a bwrwi bai kok sawi nogo phaini, a bwrwi bai ang kok sao hinwi sai mankha. Bo a bwrwi daily daily no ang bwsaino call khaio, daily daily no, daily daily no tongkrai chakrai khai, bini kok bai ano bumankha. Daily daily no sasti rwo, yagrok swbai bukha, hwnkhe ang bo tei pregnant bo wngjak, bokhorogo lathi nang bwsa chokrai thangkha. Tabono obo lukurokno ang sao, norok ani bagwi maharo comment bai hamya khaikhe ang tahai kubui kokno sai khwna rwsinai. Ko ani bwsa ang dukhu manmani, o bwsa, o bwrwini dartwi, o Liza Debbarmani dartwi ma kheno ang dukhu mansukha, ani bokhorok chwrai tongma bo ko wngwi thangkha. Nosto wngwi thangkha. Bo ani bwsaino hai khe rubui talangya hinkhe ani bwsai nogo se tongkhumo bo jala rwrwgo daily no. Ani bwsaino, ani bwsai aswk ano hamjagwi tongo. Bini kok bai joto kisu ano hamya salamkha bini kok bai. Hinkhe bo ano hwno, "Nwng saichung tongwi da mano, nwng bwsa masa pusi tongwi da mano," hinwi sao ani bwsai. Hinkhe tangwi nwng tongtwi ang, ani bwsano ang pusi tongnaisa hinwi hinkha. Omo se ani bwsai ano daily nwng hai bwrwi nangya buhur tongo, gila gila tongo, nwng hai bwrwi buhur gila kaham kaham tongo, hairok hinwi ano daily no satok pitok khaio. Hinkhe ani bwsano bo samung rok nangliya, kok rok ani bwsano jai khailiya. Ani bwsa bini phone tangkha hinkhe no bo bwsajwkno bai logi logi se bo se twinai bwsajwkno video rok phunugo. Ani bwsa hinkha hinkhe bo sai sajwk sak kotor naina muchungjakmani bagwi bo bini pano accept khailiya phuru bwrwi rok bai kok sao hinwi bini bwsajwk photo se saka, "Babu nwng lachiya da kisa phano, o bwrwini sipa abo nwng nai da, ani amano kisa phano chajakliya wngwi tong. Nwng o bwrwino nai thangdi, ani ama ma khe nini datwi sadi mansukha," hai hinwi sao ani bwsa bo. Ani bwsa bo hai hinwi kabo, "Ama, ani babu no yakarwi rohor sidi bono nwng nini datwi man bojak sukha," hinwi sao. Chwrai khe bwswk komor kakha? Ani bwsa hinkha hinkhe 11 bosor wngkha. Chwrai khe tabuk sabo bai tong? Ani chwrai hostel o se tongwi o, tabuk ang bai tongo, ang no nai torwi tongo. Ani bwsa song ani kwla borok raini haino rang chalogwi tongo, bo kwrwi tabuk. Hinkhe tabuk biyang rogo thangkha na, mane kunu side rok rwma? Tabuk hinkhe sai mano, obo ani, obo kharwi tamani hinkhe ang sai mankha. Obo bwrwini bwsai song phai sapaio, phaimani pore hinkhe borok ano swngo, "Rakesh ni bihik bobo?" hinwi swngo, hinkhe ang no hinwi saka, hinkhe obo nini chwla da, Photo tra tong nai nai gidi aboni chwla jang bi ani chwla no obo to ang bo rutugwi tongo bono khujumai ang bono bwrwi bai kharo hwnwi nai saisi mai ang habono bono nasingwi tongo hwnwi ang bini bwsai chwngno sakha ta ang bo khoj khai tongo jasai maya hwnwi nai norok phaikhe belai kheno chakha hinwi sao ang sakha ta bokno phaikhe nwng belai kheno ang hamjak sukha khusi wngjak sukha khobor mama bagwi. O bwrwini bwsai chwng phainai, borok birman wngsukha bo ma kheno. O bwrwi bo wai wai khan bwrwi, o bwrwi bo kharjak po. Oino chwla bai, bo tin jona chwla bai kharka po. Bo bwsaino karwi se, tabuk ani bwsaino karwi se bo tin jona chwla bai kharka po. O bwrwini character kisa phano hamya po. Tamo saimani bwsai chwng joto kisu pora ano bebak sabaikha. O bwrwi character hamya ani bihik sinal besat bo phalwi chanai rangni lub hwnwi sao nini bwsai bo bo bai khibijaknai bo. O Jiliya bai nini bwsai Rakesh bo bo khibijaknai hai hwnwi sao. Hwnkhe khibijaknai boro ani bihikni character bo bini bwsai bo sai khna rwo. Ang auto chalokmang chalokmang no bo risi twiyo bo auto, ani auto gari kanai rok ponto se bo risi twiyo hinwi sao. O auto uko o bwrwini bwsai ta. Hwnkhe hai hinwi sao. Bo ba emon khe ang auto ponto chalokya khe tong naikhe bo bono kwlainai. Taphano bo risi twi bo. Bini chaya no khe bo phunugwi se rwi manliya bono mang chwla ma haino sai tongkha bo hai hinwi sao. O bwrwi hwnkhe rendi sina rohoro ang bo nukha porman tongo ang do. Bebak tongo ang do. Bini do ani bwsai do mamani karon hwnkha hinkhe bini purse bag o ang tamo tong hinwi nainai rutugwi naimani memory card chikonsa mankha. Memory mama pore ani phone o ang dai naikha tamo tong hinwi nai. Naimane bini bongni mama bini a bwrwini bai ani bwsaini mama kwbak laijak. Bo hai khe se nao robi winai. Emne tabuk nini loge khe tam khai tongmani emne? Ani bwsai hwnkhe baira thang tongwi o. Agi baira thang tongwi o. Bo aphuru ang bai kaham kheno tongo. Kok rok sai tongo, call video khai tongo, daily daily rang puisa bo nangkhe mas brum brum rohorwi tongo, aswk da khe ano tonwi tongo, ani bwsai aphuru bo obab khaiya. Bwsajwkno bo aswk kheno hamjago, ani ma tongno joto khaidi, ang se hwnkha khe nwng tamo bono kok kutuk. Nono jokhon wngkha hinkhe nosto wngkhe nono swprak painai hinwi ani bwsai se bwswk khe ani bwsano hamjagwi tongmani. Bo obo hai khe ani bwsaino lubiwi ne, rohorwi ne lubiwi ne bo ani bwsaino hai khe twlang hango. Buma bo sai mano, buma song bo tani sai maya wngna kok kwlai, buma songno bo lukurokno sao, buma songno kisa chap rwnani ang koyo sanani bagwi no bongno. Buma bo tani sai maya wngna kok kwlai, buma bo sinal no pu, rendi, bwsajwk bo sinal, buma bo sinal. Bo bebak sai mano, bo sai maya de ba, bwsajwk bo phwrwngwi maya de ba, buini bihik bwsa gwnang da wngwi tongkha, bo jachainano nangmani agi phuru, bo tanga hagi nila khe tongkhe phobwi ta bwsajwkno. Ta khe baira thangjak po, ani bwsajwkno tikhlai rwi mano, khwna soni bisingo no hinwi sao chwng. Thana o bo thangkha aphuru bini borok phainai hinwi yang o bwrwi bwsai chwng bo chwngno khobor kwcharwi ani nogo phainai khobor kwcharwi norok khwna phaidi thana o bwrwi bwsong phainai hinwi chwng thangkha sakha, hwnkhe a bwrwi buma phaiya aphuru. Hinkhe abo boni logi phainai rok sao, bo buma song joto kisu buma se sai mano sao. Buma no se tabuk romnani lukurok kisa. Ang khe tabuk kok phuru bebak sabai khe ang aphuru ani bwsai no tura man phino hinwi ang omo hai kok saliya aphuru khe ang. Aswk ani bwsai bai hamjak, chwng hamjaknai se no ani bwsai bai. Bo ang bai hamjak tongmani ang bisi kisa khasi ya kok ma hai. Om se bo ani tabuk hai khe yakari kwla hango. O bwrwi bai kali maya hwnkhe ani bwsai bo, nwng o bwrwi bai tongthokno se hwnkhe nwng ano kisa khobor khaidi. Hwnkhe obo hwnkhe ulo hwnkhe bo ang swkang nwng o bwrwi bai kunu se obo kwrwi thwiya chaya hinwi hinkha hwnkhe obo boro ang obo photo tabuk ang boro mankha nwng tus tongya hinwi sakha hwnkhe ang bwsaino ang bukha hwnkhe ano buinai nwng tamse lakhe hinwi bo aphuru ba ano lengri bukha. Obo pore lengri buma pore na bono twi buini ano sicharwi bono ano maya khaio. Buma, ang nono yakarwi thang maya hinwi sao bo ano. Nwng ano, ang nwng bai kagwi maya hinwi se bo ano bwsai se ano sao ni. Ang se wngmani wngkha, jesbo wngkha ang tei wngmaya swmai bo tangkha bo ani bokhorok romwi swmai tangkha. Ani bohokni chwrai tongmani bo bokhorok romwi swmai tango hwnkhe ang nono hamjakya hwnkhe tangwi ang nono chwrai narwgwi ton hai hinwi hino bo. Hwnkha hwnkhe nwng Ano se aswk khe obo bohrok chwrai narwkjak hwnkhe nwng tangwi ne o bwrwi bai ma malai ang bai khogwi ne hinwi samani o bwrwi sao ang bai last malai phaidi hinwi sao. Haino ani bwsai sao o bwrwi jala rw daily no ang nono khogwi thangkha hinwi sao bo. Haphano o bwrwi ang bwsaino swngkha nwng tangwi tangwi ler hinmani. Bo hani je o bwrwi bai, o bwrwi sao rw, tamo ani bwsai ang bai bujana girijagwi saliya. Ani bwsai o bwrwi ko ang bai hinjani bujana girijagwi ne bo ano kunban saliya, khe o bwrwi ano, o bwrwi call khaio ka, hwnkhe haini hino, ni bwsai chwra sogwi kha, hinwi sao. I, hwnkhe no to se malaio ka, hai da, hinwi himani, i, malaio, ni banta apple rok, ko pai twlango, horo hinwi sao, hwnkhe, i, nwng ni bwsaino, Nwng apple rok da kwchar, hinwi swngo, i, ang chana muchungwi ne kwcharo, hwnkhe bo ani bwsai saphiukha, ani bwrwi call khai tongkha, hinwi o Lijano phunuk phuikha ani bwsai, hwnkhe ani bihik call khai tongkha, ang ma thangna sinai, hinwi saphu ani bwsai, hwnkhe bo o Lija, borok aphuru kok chalok khe tophano ani bwsai ano kok khulugwi saya, obo aswk jorani sakha ta ano ani bwsai. Bo o bwrwi se ani bwsaino daily daily call khaio, bo message khaio, daily daily no ani bini kok bai no ayang ani bwsai khe ano hwno buo sasti nasuka o bwrwi rendi bwrwi iji o bwrwi hai o rendi kwrwi o bwrwi hai.